ni radio BBC gahuza miryango ivugira i Londres kuri metero 19 25 31 na 41 ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interineti kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Prudence Ngiyumva. Wiriwe hoteza amatwi BBC gahuza miryango aho uri hose ku isi, kaze kuri radio kuri bbcgahuza.com, kuri Facebook live mu buryo bw'amashusho no ku mirongo migufi ya shortwave. Dore ingingo z'ingenzi z'amakuru turambura mu kanya. Kuri uyu wa gatatu tariki ya 21 z'ukwa gatanu, abanyapalestine baba i Gaza bakomeje gutegereza ibikenewe by'ibanze nyuma y'uko umuryango w'abibumbye uvugiye ko kugeza ubu utarashobora gukusanya inkunga yazanywe n'amakamyo Israel yemerewe kwinjira i Gaza. Umuryango urwanya ibyaha by'icarubozo ku isi OMCT mu mpine uratanga impuruza ko mu Burundi hagikomeje ibyaha bishingiye ku ihonyora ry'uburenganzira bwa kiremwamuntu, birimo abantu bagera kuri 65 biganjemo imirimbanyi za politike ngo baburiwe irengero. Hagati ya Manchester United na Tottenham Hotspur, ni iyihe kipe iri bwikure mu kimwaro cy'ibihe bibi muri shampiyona yegukana igikombe cya Europa League muri iri joro? Ni mu mikino mu kanya hari n'ikiganiro cy'abagore. Ibyo byose n'ibindi ni mu kanya nyuma y'uko Sirake Muhawe nayo abagezaho incamake y'andi makuru avugwa ku isi. Igipolisi cy'Ubutaliyano cakoze igikorwa gikomeye cyo gucengetera umugwi Idrangheta w'abagizi ba nabi, aho abagera ku majana 2 bariko baragirwa ko amatohoza, harimo 97 bafite imitahe yo guhagarikwa. Ico gikorwa cabereye hanini mu gisagara cyo mu manuko ca Reggio Calabria, ariko ibindi bisagara nka Roma na Mira navyo vyarimwo. Abakekwa bagirizwa ivyaha harimo urudandaza rw'ibiyayuramutwe ku isi, ubusuma no kunyuruza abantu. Umugwi Idrangheta uri mu bihugu 40 kandi ufatwa nk'uwa mbere ukomeye cyane kandi utunze cyane mu migwi yo mu Butaliyano, ahanini kubera ari wo ugenzura urudandaza rwa kokayine ku mugabane wa Buraya. Perezida wa Afrika y'Epfo Cyril Ramaphosa ari ku mugwa mukuru wa Leta Zunze za Amerika mu nama yitezwe cyane na Perezida Donald Trump. Nakaryo kuri uwo mutegetsi wa Amerika aronse ko gukoresha uwo mubonano mu kubandanya kunebagura igihugu ca Afrika y'Epfo mu kucagiriza kugira genocide ku Afrikaner, ivyagumye bifatwa kenshi nk'icafuza ico gihugu. Inkuru ya Nomsa Maseko mu giye gushikizwa na Robert Patrick Misigaro. Uwo mubonano ubaye haheze indwi zibiri Amerika irungitse indege ija kuzana i Washington abazungu b'Abanyafrika y'Epfo hafi 50 nk'impunzi. Perezida Ramaphosa aje gukoresha uwo mubonano na Trump kugira yiyamirize ibivugwa ko hari genocide iri kiraba muri Afrika y'Epfo kandi ko abazungu b'Abafrikaner bariko baratotezwa. Yizeye kandi kumvikana na Amerika ku masezerano y'ubudandaji meza gusumba, hanyuma icuka kibi kigabanuke imbere yuko haba inama y'ibihugu 200 vya mbere bitunze ku isi G20 izobera muri Afrika y'Epfo muri uyu mwaka. Benshi bafise ubwoba ko Ramaphosa ahava maramazwa mu biro vy'umukuru wa Amerika nkuko vyagendeye umukuru wa Ukraine haraheza amezi makeya. Yagumye asubiramwo ko atazokwigera akankamigwa. Igipolisi ca Espagne kiriko kirakora amatohoza kwiraswa ry'umunyepolitike mu rwego rwo hejuru w'umunya Ukraine i Madrid. Bivugwa ko uwo yarashwe yaciye apfira aho nyene ari Andriy Portnov, yarajanye abakobwa biwe ku ishure igihe abagabo bari ku mapikipiki bamurasa. Portnov yigeze kuba umuhanuzi wa Viktor Yanukovych yahoze ari perezida wa Ukraine, yirukanywe ku butegetsi n'imyerekano ya Euromaidan mu 2014. Abagabo bompi bace bahungira mu Burusiya, ariko Portnov yaragarutse muri Ukraine mu 2019 imbere y'uko asubira guhunga kandi mu 2022. Yari ku bihano vya Leta Zunze za Amerika byo kuva mu 2021 yagirizwa ibiturire. Iyi ni BBC. Ikigo kijejwe gutabara muri Gaza kivuga ko igisirikare ca Israel kimaze kwica n'imiburiburi abantu 70 kuva mu gicugu mu rundi rukurikirane rw'ibitero mu buraruko bwako gace. Aho ibitero vyibanze cyane ni Beit Lahia hamwe n'ikambi y'impunzi y'abanyepalestine ya Jabalia
kikavuga ko ingabo za Israel zagize ibitero byo ku butaka mu mazi hamwe no mu kirere. Israel yari yiyemeje kugira ibitero bikomeye no gusubira kwigarurira akarere ka Gaza mu gihe amasezerano yoba arashikwako n'umuhari Hamas imbere y'uko President Trump arangiza urugendo rwiwe mu bihugu byo mu kigobe c'Abarabu. Franz Luef arongoye ibikorwa byo gutabara byihuse mu ishamwe Médecins Sans Frontières ari Al-Mawasi muri Gaza yabwiye BBC ko ivyo abanyepalestine bariko barabamwe hamwe n'abagerageza kubafasha ari nk'umuriro udahera. Yavuze ko ibitaro n'amavuriro bigiye guhagarara. Turimo kwiruka nk'umurabyo twerekeza mu mwobo w'icuraburindi ry'ubuzima buri mu kaga. Ibi kandi bizaba niba nta gihindutse vuba. Bizaba rero ngombwa ko tuzimya imoteri zitanga umuriro w'amashanyarazi, dufunge ibyuma bifasha impinja zitavukiye igihe ndetse n'ibyumba by'indembe hano muri Gaza. Abatanzania ntibashobora gukoresha urubuga hwaniro rwa X inyuma yaho konte y'igipolisi yinjiriwe n'abagizi ba nabi ikanakoreshwa mu gutangaza inkuru zitarizo z'urupfu rwa perezida w'ico gihugu. Umushikiranganji wo kumenyesha amakuru avuga ko na konte ya YouTube y'ubuyobozi bw'abatoza kori nayo vyayishikiye. Iryo hagarikwa ryabaye inyuma yaho abashingwa manza bishiramwe ry'ubuseruko bwa Afrika n'abahana gataya kazi na muntu bagerageza kuza gukurikirana urubanza rw'utavuga rumwe na leta ya Tanzania Tundu Lissu ku munsi wa mbere. Amashirahamwe haranira gataya kazi na muntu aranatera akamo kirekurwa rya Boniface Mwangi umunyakenya haranira gataya kazi na muntu hamwe n'umunyamategeko wo muri Uganda Agathe Atuhaire bahagariswe ku munsi wa mbere. Ubutegetsi bwa Palestine bwagirije igisirikare ca Israel kurasa ku ntumwa z'abadiplomate mu karere kigaruwe n'ico gihugu ka Cisjordani. Ntabakomerekeye muri ico gitero cabereye mu gisagara ca Jenin. Igisirikare ca Israel kivuga ko barashe mu kirere inyuma yaho izo ntumwa zarimwo izo muri Espagne na Canada zaca mu nzira itandukanye n'iyari yumvikanyweko. Cavuze ko abasirikare barashe amasaso yo kugabisha batari bamenye ko ari abadiplomate. Igisirikare ca Israel kivuga ko gisaba imbabazi ku vyoba vyononekaye. Ujejwe imigendanire mu ishamwe ry'umwe bwa Buraya Kaja Kallas yahamagariye Israel gukora amatohoza no guhana abasirikare babigizemwo uruhara. Prida. Urakoze Siriake muhabona yo kuri amakuru ya BBC. Ikaze ku makuru arambo duhera Siriake muhabona yo manzi babwire ko yabageza ko amakuru ari muri studio ya BBC i Nairobi. Ikaze ku makuru arambo rero duhera mu burasirazuba bwo hagati aho abanyapalestine baba i Gaza bakomeje gutegereza ibikenewe by'ibanze nyuma y'uko umuryango w'abibumbye uvugiye ko kugeza ubu utarashobora gukusanya inkunga yazanywe n'amakamyo Israel yemereye kwinjira i Gaza. Ni nako kandi ibikorwa bya gisirikare bya Israel bigakomeje. Minisiteri y'ubuzima igenzurwa na Hamas ivuga ko abantu bagera kuri 82 bishwe mu munsi umwe ushize. Inkuru ya Yolande Neri muragezwaho na Robert Misigaro. Haracari kena rikomeye ry'ivyankenegwa nk'ibifungurwa n'imiti hose muri Gaza. Amakamyo ashika kwijana y'ivyankenegwa yarinjiye mu minsi ibiri heze. Ariko umuvugizi wa ONU avuga ko ayo makamyo atahari karaja kuko abakozi b'iryo shiramwe mpuzamakungu barindire ko igisirikare ca Israel kibaha uruhusha rwo kuyashikira. Abajejwe intwara muri Israel nta na kimwe barabivuga ko. Israel bandanije kotswe igitutu n'amakungu ngo yongere imfashanyo yinjira muri Gaza nyuma y'indwi 11 ibugije ko hagira na kimwe kirengana, ikavuga ko yabikoze kugira yotse igitutu Hamas. Ishirahamwe ry'abagira neza ry'abaganga batagira imbibe byavuze ko uko imfashanyo ingana ubu bidakwiye na gato, rikavuga ko ari gihenda baja kugira ngo abantu bibaze ko kugariza Gaza vyaheze. Hagati aho umwungere wa Eklezia Gatolika Papa Leon yavuze ko ibibera Gaza biteye umwitwarariko n'agahinda. Umuryango urwanya ibyaha by'iyicarubozo ku isi OMCT mu mpine uratanga impuruza ko mu Burundi hagikomeje ibyaha bishingiye kwihonyora ry'uburenganzira bw'ikiremwamuntu.
mu cyegeranyo cyakozwe n'uyu muryango mu iperereza hagati y'ukwezi kwa 11 kwa 2023 n'ukwa 3 kwa 2025, OMCT iravuga ko yabonye ingero nyinshi z'ibyaha birimo abantu barigishijwe, abishwe ndetse n'abafunzwe mu buryo budakurikije amategeko, cyane cyane abatavuga rumwe n'ubutegetsi. uyu muryango uratanga ingero zigera kuri 65 z'abantu uvuga ko baburiwe irengero biganjemo impirimbanyi za politike. Hari kandi n'abagera kuri 11 bishwe n'abantu OMCT ivuga ko bagaragaraga ko ari abakozi ba leta. Twashatse kumenya ibindi kuri iki cyegeranyo mvugana na Charlotte Manchini, umujyanama mu muryango OMCT, ntangira mubaza ibyo bakoye mu iperereza bakoze. Dufatanije n'imiryango 10 itegamiye kuri leta mu Burundi ifashwa n'imiryango myinshi mpuzamahanga itari ya leta, twakusanije amakuru menshi arebana no guhonyanga uburenganzira bwa muntu. Harimwo abantu 65 baburiwe irengero, nibura 16 muri bo n'abanyapolitiki batavuga rumwe na leta bafashwe na polisi cyangwa n'urwego rw'ubutasi rwifashishije imbonerakure. Intelligence agents with the help of the Imbonerakure. We've also documented 137. Twakusanije kandi amakuru y'abantu 137 bafunzwe mu buryo bunyuranije n'amategeko, 28 bakorewe ibikorwa bibabaza umubiri n'abandi 11 bishwe. Iki cyegeranyo rero kigamije kugaragaza ko nubwo abayobozi b'u Burundi bafite inshingano haba ku rwego mpuzamahanga ndetse bari biyemeje no kubihagarika, ariko hagikomeje ibikorwa byibasira imiryango itegamiye kuri leta ndetse n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Ibyo byaha muvuga mwabimenye gute? Mwabikozeho iperereza gute? Umuryango mpuzamahanga ushinzwe kurwanya ibikorwa bibabaza umubiri ukorana n'imiryango itegamiye kuri leta myinshi ndetse ifite abo bakorana bya hafi mu Burundi. Rero uko niko twashoboye gukusanya ayo makuru ndetse no gukurikirana ibijyanye no guhonyanga uburenganzira bwa muntu mu Burundi. Byakozwe ryari mu kihe gihe? Imibare ivugwa ni yakusanijwe mu gihe kingana n'amezi 16, cyane cyane hagati y'ukwezi kwa 11 2023 n'ukwezi kwa 3 2025. None mwaba mwaravuganye n'abategetsi kuri ibyo byaha muvuga? Niba mwarabikoze babasubije iki? Abayobozi b'u Burundi barabizi ko twakusanije ayo makuru kuko icyegeranyo cyacu baragifite, ariko ntacyo barakivugaho. Mu bihe byashize ariko guverinoma y'u Burundi yashinje imiryango nk'uwo wanyu gukora ibyegeranyo birimo ibirego nk'ibyo ubutegetsi buvuga ko bidafite ishingiro mu rwego rwo guhindanya isura y'igihugu. Ibyo mubisubizaho iki? Burundi has international obligations including Burundi bufite inshingano ku rwego mpuzamahanga zirimo kubahiriza ibiri mu masezerano arwanya iyicarubozo, kandi izo nshingano zibategeka gukora iperereza ku bikorwa byose nk'ibyo, by'umwihariko ibyabaye mu mvururu zo mu 2015 n'2016 mu Burundi zatumye imiryango itegamiye kuri leta n'abanyamakuru benshi bava mu gihugu, kandi iyi miryango iracyakusanya amakuru y'ibibera mu gihugu. Nababwira rero ko icyegeranyo cyacu gifite amakuru ahagije, ibimenyetso birahari, ibyo nibyo nakubwira ubu. Nyuma y'iki cyegeranyo cyanyu murashaka kwakorwa iki? So what we want with this report is to showcase icyo twifuza kugaragaza muri iki cyegeranyo nuko nta ntambwe yatewe mu kubahiriza uburenganzira bwa muntu mu Burundi, kandi ko nubwo abayobozi bari biyemeje kwisubiraho, by'umwihariko ku bijyanye n'ibikorwa by'iyicarubozo byakozwe mu kwezi kwa 11 2023, nta kigaragara cyakozwe ngo ibintu bihinduke. So our goal is to bring justice. Rero intego yacu ni ugushaka ubutabera n'ukuri ku bakorerwa ayo mabi, ndetse no gusaba ko imiryango itegamiye kuri leta imaze imyaka igera ku 10 itinyagambura yongera gukora, kandi icyo twifuza nuko imiryango itegamiye kuri leta n'abanyamakuru bataha iwabo kuko bamaze imyaka 10 mu buhungiro. Because they've been in exile for 10 years this year. In our report, muri iki cyegeranyo tuvuga birambuye iby'abantu 24 baburiwe irengero, aho kugeza ubu nta makuru dufite y'aho bantu baba baherereye.
ni Charlotte Mancini akaba ari umujyanama mu muryango urwanya iyicarubozo ku isi OMC. Twagerageje kumva aricyo ubutegetsi buvuga kuri ibyo birego, nyuma ariko ntitwashobora kubona utuvugisha. Ini BBC Gahuza Miryango yumva no kuri Kisoro FM muri Uganda, kuri BBC Gahuza.com no kuri Facebook mu buryo bw'amashusho. Tugeze ku isaa moya zibura iminota 16 mu Rwanda no mu Burundi. Mu kanya turagaruka ku makuru arambuye nyuma karuko gato cyane. Ndi Prudence Ngiyumva. Mu gihe muri iki cyumweru turimo isi yagihariye kurwanya amabakorerwa abahuza ibitsina babisangiye, bamwe mu Barundi bahuza ibitsina babisangiye bahungiye ku mugabane w'Uburayi baravuga ko abari mu Burundi batotezwa bakabuzwa uburenganzira bwabo, ndetse hari n'abicwa abandi bagafungwa. Barasaba leta y'u Burundi rero kubakingira ngo kuko ari abene igihugu nk'abandi. Ale Majesté yaganiriye na bamwe mu bahungiye i Burayi, adutegurira inkuru ikurikira. Ibera mu gisata c'umuntu nibera mu gisata c'umuntu ntaho biraba, c'est personnel, ntaho bakeneye kubimenya. Uwo ni Andi Shingiro, umwe mu bagwanira agateka k'abahuza ibitsina babisangiye, wemeza ko yahunze igihugu c'u Burundi kubera gutotezwa. Yemeza ko umugwi w'abahuza ibitsina babisangiye mu Burundi bafungwa bakangazwa n'igihugu nimwe mu miryango yabo, abagize amahirwe nabo bagahunga, ariko ngo bari bakwiye gutahurwa kuko ari abantu nk'abandi. Ico dukeneye, ico twifuza nuko mutwubaha nko twubahiriza mwese, nukubaha umuntu wese nkuko nawe ushaka bakubaha. Hano muri akarabanda y'ivyo ibera mu gisata c'umuntu nibera mu gisata c'umuntu ntaho biraba, c'est personnel, ntaho bakeneye kubimenya, ntaho bakeneye kubishamwe kubita ku mutwe. Ni ibintu by'umuntu wese, wobaho ubuzima bw'iwawe, ubuzima bw'iwawe uri umuganga, ubuzima bw'iwawe uri umukarani, ubuzima bw'iwawe uri mu homosexuel. Nta kintu kimwe bikuzanira kwanka umuntu caye kumutoteza, caye kumugirira ikibi tukuho. Avuga ko ibyo gutoteza abahuza ibitsina babisangiye biva ku bayoboke b'amadini yazanye n'ubukoroni batahura kutariko ibiri muri Bibiliya. Muri culture burundaise turazi yuko kera ibwami hariho abantu bita baronotsi, ari abantu bita bari bashikira ibwami, kandi n'abantu kifaze partie de la communauté LGBTQIA+. Turase tendance yo gukurikira ivy'umuzungu yazanye muri Afrika surtout. Ntago ngo ari hari kuva kera ugwangwatse niyo Bibiliya bibiriza ukondana ibintu bimwe kuko turabye muri Eglise Katolika nishaka kubeshanya. Muri Eglise Katolika turazi ko pedophilia ari ikintu camye kuva kera kandi no kikiriho muri twobeshanya. Ivya bihuriye ko na Erlich Irakoze w'imyaka 31, umwe mu bahuza ibitsina babisangiye yahungiye muri kimwe mu bihugu vya Buraya, atashimiye kuvuga ku mvo ziwe yise z'umutekano. Jenda umuntu nakuriye muri famille y'abakirisu, no ndabizi yuko bavuga ati ntujajinge uyundi muntu, kunda mugenza nkuko wikunda. Eske abo bantu mumva bagomba kwicwa? Amesha ko aragahombo ku gihugu kuko uwo mugwi hari abafise impano n'ubumenyi byoterera mu gihugu. Abage akwiye kuba ahantu hose ari ashaka, yagakwiye kuba ahantu hose ifuza, yagakwiye kuba iwabo, ntiyagakwiye kuba ariko arahunga, ntiyagakwiye kuba ariko ariruka. Hari abagiye benshi bameze nkanje, bize bafise ama connaissance, bafise ubumenyi, ama expertise, bashaka kwikoresha, bashaka gukontribuer muri societe, mugabo ugasanga ntibabi wabo bagiye kubitanga ahandi hantu kubera iwabo batashobora kubitanga, kubera iwabo ofete na security babaha kugira ngo bashobore kubitanga, ugasanga bagiye kubitanga ahandi hantu. Mu kwezi kwa 12 umwaka wa 2023 umukuru w'igihugu c'u Burundi Varisto Ndayishimiye mu kiganiro yahaye abamesha makuru yavuze ko abahuza ibitsina babisangiye atakibanza bafise mu Burundi, nayo mu Uganda hakaba hatowe itegeko rikumira uwo mugwi. Amashiramwe mpuzamakungu n'ahanira agateka kazira muntu hamwe na bimwe mu bihugu vya Buraya byaranebagayo nyifato, aho bahamagara ivyo bihugu kubahiriza agateka kazira muntu harimwo n'akabahuza ibitsina babisangiye. Na itariki 17 ukwezi kwa Rusama isi yawuhariye umunsi wo gutangura indwi yo kugwanya amabi akorerwa abahuza ibitsina babisangiye. Iyo tariki ikaba yashinzwe mu mwaka wa 2000 mu gihugu c'u Bufaransa, nyuma yaho ishiramwe mpuzamakungu ry'amagara y'abantu ku isi OMS ritangaje ko guhuza ibitsina no mu bisangiye atari indwara yo mu mutwe, ahubwo ari ndemanwa. I Buruseli mu Bubiligi, Alain Majesté Barenga. Iyo saha tugeje ku isaha y'imikino na Yves Bucyana. Imikino kuri BBC Gahuza Miryango. Urakoze cyane Preda. Amakuru y'imikino reka nyahere mu irushanwa rya BAL rihuza amakipe ari mu itsinda rya Nile Conference Kigali mu mukino wa basketball. APR Basketball yarayitsinzwe na Al Ahly Tripoli
ku manota 90-68. Al Ahly ihita ifata umwanya wa mbere nk'ikipe imaze gutsinda imikino yose amanota 100%, mu gihe APR Basketball ari ya kabiri n'amanota 66. Mu mukino wabanje ikipe ya MBB yo muri Afrika y'Epfo yo yatsinze Nairobi City Thunder ku manota 75-78. Mu mupira w'amaguru umukino wa shampiyona hagati ya Bugesera na Rayon Sport, Ferwafa yategetse ko usubirwa mu uyu munsi hakiriwe iminota 33 gusa. Uwasubitswe kwa gatandatu wari ushigaje iyo minota yarangiye Rayon Sport ifite igitego kimwe ku busa, ariko kuko wasubitswe Bugesera ifite 2 ku busa bivuze ko Rayon Sport yatsinzwe 2-1 itakaza umwanya wa mbere. Uwo mukino wari wasubitswe kubera imvururu zatewe n'abafana batishimiye imisifurire. Ubu APR FC irarusha Rayon Sport amanota 2 mu gihe hasigaye imikino 2 gusa ngo shampiyona irangire. Tugiye mu Bwongereza, irushanwa rya English Premier League haraye hakinwe imikino 2 y'ibirarane. Eddie Nketiah yatsinze ibitego 2 ku ruhande rwa Crystal Palace mu bitego 4-2. Iyo kipe yatsinze ikipe ya Wolverhampton. Palace byatumye igira amanota 52 bwa mbere, irenza amanota 50 kuva muri shampiyona y'umwaka wa 1991-92 ubwo bagiraga amanota 57. Ni mu gihe Manchester City nayo yarayitsinze Bournemouth ibitego 3-1 umukino wa nyuma wa Kevin De Bruyne, umukinnyi ngenderwaho wa City yakiniye ku kibuga cya Etihad. Hagati aho ariko umutoza wayo Pep Guardiola yahaye ubutumwa ubuyobozi bwa City bwo kugabanya abakinnyi benshi iyo kipe ifite, ati niba mutagabanyije ubwinshi bw'aba bakinnyi jewe nzabivamo. Avuga ko ababajwe no guhora abona abakinnyi benshi badahabwa umwanya wo gukina mu kibuga. Soreze ku mukino wa nyuma wa finale w'igikombe cya Europa League hagati ya Tottenham na Manchester United muri iri joro. Ni umukino ufatwa nk'uhuza amakipe abiri agereranywa n'abarwayi kubera uburyo ahagaze nabi muri shampiyona. United iri ku mwanya wa 16 naho Tottenham ku mwanya wa 17. Amanota zifite muri shampiyona mu myaka yashize muri Premier League ikipe zayagiraga zasubiraga mu cyiciro cya kabiri. United ifite 39 kuri 38 ya Spurs. Ni nabwo bwa mbere mukino wa nyuma w'igikombe cy'Uburayi ugiye guhuza amakipe ya nyuma muri shampiyona. Gusa hejuru y'ibyo itwara igikombe izakina imikino ya Champions League y'amakipe akomeye ku mugabane w'Uburayi umwaka utaha. Aha ni naho nsoreje ay'imikino nabateguriye Gendi Yves Bucyana. BBC gahuza bijyango muri Afrika no kwisi yose. Urakoze Yves Bucyana. Gusa musore gato cyane, ntabwo Spurs na Manchester United yari ayanyuma ku rutonde, ahubwo ayenda ari mu zanyuma ku rutonde rwa Premier League. Mu kiganiro runana cyo kuri wa kane twabateguriye, ubu byararangiye abaye umubyeyi ugomba kubahiriza inshingano z'ababyeyi. Ugenda ku mugoroba urareyo umufashe umwana mu ijoro, ntibucya rwose umutegurira igikoma ubone kuza hano. Urashaka kuriya mwana rwose wawe musa nk'intobo hazakura atazi kuri se koko? Nge nta nubwo ndanamubona, numva abantu bavuga ngo turasa, ariko rwose sindamwibonera n'amaso yanjye. Wasaze twataramye. Ni 12:45 kuri BBC. Noneho ni umwanya w'ikiganiro cy'abagore mugezweho na Jean Claude Mwambutsa. Mwiriwe neza nshuti za BBC, kaze muri iki kiganiro cyacu cy'abari n'abategarugori. Kuri umugoroba turaganira na Louise Uwase, umukobwa wiyemeje gutwara abagenzi kuri moto ashakisha imibereho. Twahisemo kuganira nawe kuko ari umwe mu bagore cyangwa abakobwa bake biyemeje kwinjira muri mwuga usa n'uwihariwe n'abagabo. Ntatinya imvura n'izuba byo mu muhanda cyangwa se n'ibindi bizazane ashobora guhura nabyo ari mu muhanda. Nubwo yatangiye by'amaburakindi, Louise ukoresha moto agenda nayishyura ngo azayegukane, avuga ko kuri ubu yishimiye aka kazi. Nabanje kumubaza uko abantu bakiriye ukwinjira kwe mu muhanda. Bamaze kubimenyera. Mbere nkitangira byaranje kubatungura, ariko ubu ngubu nta nukimamagara ngo ugeze. Aka kazi tuzi ko gasaba imbaraga nyinshi cyane, gasaba amasaha menshi,
kunyagirwa. Aka kazi Louise nk'umukobwa ugakora uti? Ntabwo ntwarwa n'amafaranga cyane. Iyo imvura iguye gerageza kugama. Icyambere nuko mbona amafaranga yo kwishyura, nkabona n'andi makeya cyane yo gukomeza ubuzima nyine. Aka kazi se ko kagusaba gukorana n'abagabo, kenshi tujya tubona mugenda mutanguranwa abagenzi. Ese ubwo nk'umugore ntubangamirwa? Kereka nk'iyo atambonye, ariko iyo mbonye aravuga uhagaze hano wowe babanza utwara umugenzi, ngenda sigana nshakisha. Ariko namaze kuba umumotari urumva ngomba kwitwara nkabo. Nk'iyo ncokoje nyine ndamusubiza, ntabwo umuntu yakuvugisha ngo uceceke, ndabaganiriza ibishoboka. Iyo urebye impanuka ziba mu muhanda, ukareba abamotari bahora bagongwa, ntabwo bigutera ubwoba ngo uvuge uti wasanga narahisemo nabi akazi? Nta kuntu utagira ubwoba. None ntabwo byakubuza gukora. Impanuka nyine ni impanuka. Bishobora no kukuba uri kugenda n'amaguru, ntabwo byambuza gukora. Hanyuma rero dukunze kubona abakobwa bashakisha mu buzima bakunze guhura n'ihohoterwa, cyane cyane ishingiye ku gitsina. Gutwara abantu batandukanye, ntabwo ugira impungenge ko byakubaho? Ntabwo ndahura nabyo, ariko ndamutse nanahuye nabyo hari 101 ushobora guhamagara. Ntabwo birambaho, ariko biramutse bimbayeho nakwitabaza nyine inzego zibishinzwe. Ushobora kugenda ipine ya moto igapfumuka, konzi ko abagabo bo hari ukuntu yirwanaho akaryama hasi agapfukama mu byondo akareba. Wowe ubigenza gute? Nanjye mbanza kureba nyine ikibazo cyabaye. Iyo mbonye ntashobora kugisolvinga, mpamagara ubufasha. Cyangwa se nabona ubufasha buri butinde kungeraho, areba umuntu hafi aho ngaho akaba yamfasha kuyigeza wenda nko ku igaraje. Abagenzi hamwe muba muhagaze, ntabagusimbuka atinya hari ko utazi kwitwara neza, bakwitwaraho bati? Yego, harimo bakeya bambona nyine, babona ndi umukobwa bakanga ko mbatwara, agahita nsimbuka nyine akajya nko ku bagabo. Ariko nibo bake. Hari abagira impungenge nyine, hari ukubona kumva nyine atewe ishema nawe. Abantu baba batandukanye. Mbwira ikintu cyakuzonze wakoze ariko ukagikora kikugoye. Nkigera mu muhanda, kugira ngo nkoze akaguru hasi byabaga ari intambara. Kugira ngo mbashe gukata, nakataga nk'ukata wenda se nka bisi nini cyane. Nyine byarangoye kuko ntabwo nabashaga gukoza amaguru hasi, nkagwa nkongera nkahaguruka, nkongera nkafata moto, nkongera nkatwara. Uko ubibona abakobwa cyangwa abagore bandi, umva wabagira inama yo gukomeza gukora umwuga wo gutwara moto? Yego, gutwara moto biroroshye kurenza imodoka bitewe n'ikibazo cya mutiyaje. Kabiri, ni akazi keza, umuntu nyine yakwinjiza amafaranga agakomeza kubaho. Uba umeze nk'uwikorera, nubwo ushobora kwishyura wenda iryo deni, iyo nguzanyo, ariko nawe wabasha kubaho. Umunsi wakoze neza, wakugendekeye neza, cyagiye umuntu avuga ko yahuye n'ishaba, wakorera nkangahe, cyangwa se wakoze nk'amasaha angana gute? Hari igihe umuntu agera mu kazi kakamuryohana, ukabona abakiriya ugakuraho umugenzi ugashyiraho undi, icyo gihe akazi kaba karyoshye. Ntekereza ko ushobora gukora nk'amasaha wenda nka 7, ushobora gukorera amafaranga ya nyuma menshi wenda nka 15, amakeya 7. Turamushimiye Louise Uwase wemeye ko tuganira. Turabashimye namwe mwarimu duteze yombi. Mugire ijoro ryiza. General Jean Claude Mwambutsa. urakoze rero Jean Claude Mwambutsa na Louise Uwase mwaganiraga muri icyo kiganiro cy'abagore. Ni nacyo kidugejeje ku musozo w'ibiganiro byacu byo kuri uyu wa gatatu. Gusa niba ari gutangirana natwe nakubwira ko abanyapalestine baba i Gaza bakomeje gutegereza ibikenewe by'ibanze nyuma y'uko umuryango w'abibumbye uvugiye ko kugeza ubu utarashobora gukusanya inkunga yazanywe n'amakamyo Isiraheli yemereye kwinjira i Gaza. Aya makuru ushobora kongera kurasanga kuri bbc-gahuza.com cyangwa se mu buryo bw'amashusho kuri Facebook ugiye mwishakira ukandika BBC Gahuza. Twafashijwe na Darcy Aubrey kugira ngo amajwi akugeraho ameze neza. Agenda Prudence Ngiyumva akoze guhitamo BBC Gahuza miryango kuri uyu mugoroba na hejo urararyana.